Zorqv yie yaac laengz zingh oc gorx-youz dorh nziex mbuo. Maaih deix mbuo mv gaengh zieqv duqv nzaangc, liuz mbuo qiemx doqc nzaangc. Liuz muonz yie aengx nuqv i yiemc Ging-Sou bun mbuo mienh muoz mbuo juangc jienv hoqc oc. Naaiv yiem Matv^taai Ging-Sou, yiem 6 zaang 25 yiemc. Naaiv hoc dauh nzaangc gorngv, maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Yiem naaiv 25, weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv. Yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Aengx nuqv nzuonx. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc nzauh, mbuo maaih ziex nyungc nyei kuonx hnyouv. Hnyouv maiv henh, hnyouv maiv njien-youh, se weic mbuo kuonx hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv, kuonx hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv, kuonx hnyouv taux lui-houx zuqv, kuonx hnyouv taux mbuo nyei seix zaangc maiv maaih banh zeic, zoux maiv duqv butv zoih, zoux maiv duqv nyanc hopv, zoux maiv duqv gaux nyanc nyungc-nyungc. Mbuo maaih kuonx hnyouv taux mv deix jauv. Maaih camv gau kuonx hnyouv taux gu'nguaaz fu'jueiv, maaih kuonx hnyouv taux domh mienh diex maac, maaih kuonx hnyouv taux auv fai nqox. Ninh maaih mv deix kuonx hnyouv za'gengh camv gau aqv, mienh muoz. Mv baac mbuo maaih yietc nyungc nyei kuonx hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor? Mbuo haih maaih kuonx hnyouv taux fai maaih nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh nyei fai? Mbuo haih maaih kuonx hnyouv taux mbuo nyei sienx fim nyei fai? Mbuo haih maaih kuonx hnyouv taux gorngv, yie haiz nzauh gau, yie hnangv haaix nor haih sienx duqv horpc Tin-Hungh? Yie hnangv haaix nor, yie nzauh gau, yie haiz hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh? Naaiv se maaih eix leiz gorngv taux mbuo kuonx hnyouv nyei sic nor, oix zuqc kuonx hnyouv kungx nzauh jienv mbuo nyei sienx fim. Gamh nziex mbuo haih sienx pien Tin-Hungh. Gamh nziex mbuo haih mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Gamh nziex mbuo haih mingh ndortv njiec zuiz. Mv fai mbuo maaih you nzauh, mbuo maaih kuonx hnyouv taux mienh zoux dorngc Tin-Hungh, yaac nzauh taux mienh buatc ninh mbuo maiv sienx longx Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv nor nzauh se horpc nyei. Mbuo maiv zeiz nzauh taux yiem taux mbuo nyei zanc-zanc nzauh taux mbuo nyei nyanc hopv lui-houx. Mbuo horpc zuqc nzauh nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei mbuo maiv zuqc nzauh. Mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nor se gauh longx. Maaih you nzauh taux Tin-Hungh nor se gauh longx. Weic zuqc gorngv taux kuonx hnyouv nyei sic se zoux bun mbuo maiv maaih qangx doqc Ging-Sou, maiv maaih qangx daux gaux, maiv maaih qangx baaux nzung ceng Tin-Hungh, maiv maaih qangx zoux horpc Tin-Hungh. Kuonx hnyouv nyei sic se zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh hnangv. Maiv zeiz zoux bun mbuo duqv longx, zoux bun mbuo ndortv jiex leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maiv horpc zuqc kuonx hnyouv taux mbuo seix zaangc nyei jauv jiex ndaangc. Mbuo haaix dauh yaac qiemx zuqc nyanc hopv, haaix dauh yaac qiemx zuqc lui-houx zuqv, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv nyei. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo youh nzauh nyei jauv naaic maaih youh nzauh nyei, mv baac mbuo haih youh nzauh taux Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh. Yie aengx nuqv yiemc yiem Matv^taai Ging-Sou da'5 zaang da'4 yiemc bun mbuo juangc jienv mangc. Matv^taai Ging-Sou da'5 zaang da'4 yiemc. Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc. Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv youh nzauh. Naaiv se maaih youh nzauh nyei jauv se nzauh taux sienx fim, nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh, taux nqa'haav nyei hnoi mbuo haih duqv njoux nyei fai. Naaiv mbuo nzauh taux naaiv bung, nzauh taux mbuo lingh wuonh, nzauh taux mbuo sienx fim. Ninh maiv zeiz gorngv zanc-zanc nzauh taux mbuo nyei seix zaangc nyanc hopv lui-houx, nzauh taux mbuo nyei nyungc-nyungc yiem mbuo zinh nyaanh nyei jauv. Nzauh jiex ndaangc ninh maiv lamh longc. Se gorngv mbuo oix duqv nor ninh daaih duqv, maiv duqv nor mbuo nzauh jiex ndaangc mv baac ninh daaih maiv duqv wuov nyungc wuov. Se bun mbuo oix zuqc nzauh taux mbuo nyei lingh wuonh nqa'haav nyei haih duqv njoux nyei fai maiv duqv njoux. Nzauh taux mbuo sienx fim, maiv haih hlo, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaiv nor nzauh se horpc nyei bun Tin-Hungh. A'hneiv Tin-Hungh yaac oix dorh mbuo. Tin-Hungh yaac jaa ceix bun mbuo maaih njien-youh yiem Tin-Hungh wuov bung. Hnangv nor laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo juangc jienv duqv hoqc duqv doqc Ging-Sou nyei mienh oc. Laengz zingh.